Nir malä kɛ nhiam kä nath kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn. Tëë kɛ wut Uganda kä mi ca lat ni wä ca kɛp. Ca jɛ jek lo̱ kok nɛy, kok nath riŋ jiök mi cɛ näk. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl duɔ̱ɔ̱p dan in kap kɛ jɛ kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Ɛn walɛ cäŋ 22 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɔn ɛ kuec kɛ Nuer Online TV. Bi kɔn ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Kɛn wä nhiam go̱rɛ ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kiɛ bi subscribe. Mi ci subscribe bi notification bell bi cu tuany ko bi lɛr tin ba nuŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ cop kä jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr banɛ lat ca wut Uganda kɛp rɛy wec kä Juba mi kok kɛ riŋ jiök kok kɛ jɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyuakɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kä ku subscribe. Gua̱a̱th ɛmɛ cia thur nɔmɔ cia jɛ nɛn. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut Uganda mi ca kɛ mi kɔk riŋ jiök kä Juba. Kɔk riŋ ɛmɔ ala nyam cuma. Ŋäc kɔnɛ nɛy ti ŋuan la kɛn Miss Wicar, ce̱tkɛ mɛn ŋa̱c kɛn ɣöö nhɔak kɛ riŋ ɛlɔ̱ŋ. Riŋ la jɛ a buɔl kɛ mi ca jɛ bul yɔ kiɛ ba jɛ kɛl. Gua̱th ɛnan ca jɛ bul ba jɛ kɔk nɛy diaal kɔnɛ jäl kɛ Wicar kɛ kɔk dee thiakä. Ɛn wut ɛmɔ mi ca kɛp ɔ jɛn kɔk riŋ jiök, riŋ jiök ɛmɔ kä kɔk jɛ la nyam cuma, riŋ mi ca bul mi ti wi̱i̱ car. Kɛ kɛn riŋ tin la kɔak wi̱i̱ car ni ciaŋ gua̱thni diaal. La ka kɔak kɛ cikɛ tuɔk, nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ la kɛn kɔk kɛ jɛ riŋ ɛmɔ. Kä kui̱ kɛ jɛn ɣöö riŋ ɛmɔ i̱ riŋ jiök, ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ji̱ South Sudan ci kɛn miss kɛ riŋ jiöni. Banɛ mi tɔt kulɛ liŋ. Kap wut ɛmɔ rɛy dhuaar in cual kɛ Hai Muana, kɛ kɔr kä mɛn cɛ jiök näk. Kä thia̱ŋ ni ɣöö bɛ jɛ wä kɔak kiɛ bɛ jɛ wä dhɛ bul wi̱i̱ car kɛ ɣöö bɛ jɛ kuŋ naath. Ca wut ɛmɔ ca ji̱ yɛn ɛn tämɛ jaarɛ i̱ thi jiɛɛn, ce̱tkɛ lɛr i̱ cia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mi guic kɔnɛ ɛn ɛmɛ ɛ jɛ ri̱ŋ dan in ca kɔak kɛ kui̱ YouTube channel bi go̱r nɔ bɛ nyuɔth yɛ lɔ̱ŋ, bi cu nɛn kä kɛɛl kä bi go̱r. Banɛ ruac tɔt banɛ jɛ kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ala ri̱ŋ jiök cam jɛ wi̱n tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn ti China, ti Japan, ti wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn, ti cam kɛ thi̱n. Kiɛ Thailand, guäth ti cam kɛ ri̱ŋ jiök cam jɛ thi̱n. Kä kɔn nɛy tin kɔn ti kä Africa, tha̱a̱ŋdan cikɛ ri̱ŋ jiök cikɛ nɔnɔ. Kä ri̱ŋ jiök guic kɔn ni ɣöö ɛ luäŋ. Kä nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ ni guic ɛ luäŋ. Mɛn ji̱ Uganda bä cikɛ ri̱ŋ jiök cikɛ ni cam. Duŋni ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi ca ji̱ kɔ jiök ŋuan kɛ lo̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ. Lakin a kɛn nɔmɔ lo̱ kɛl mi jek kɛn yio̱w kɛ jɛ. Ba jiök ba jɛ näk, ba wi̱cdɛ ba jɛ yak, kä ba tin diaal kɔn tin guic kɛn ɣöö dee lo̱k nɔmɔ ɛn jiök, ba kɛ yak. Kä bi kɛn bi ko̱k na ca ka ŋa̱ckɛ. Nɛmɛ ci jɛn cäŋ nhiam kä jɛ ram ɛmɛ mi ci ri̱ŋ ci jɛ ko̱k na dhɛ la ri̱ŋ jiök ɛmɛ. Ala jɛn latdɛ ni wän. Ci lat mi pay jek. Lat ni wen ɛn wut ɛmɔ, kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn la ja lɛrɛ ni ciaŋ. Ɛn tɛm mi ca jɛ kɛpɛ, bɛ gaat di kiɛn kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ti la kɛ ri̱ŋ jiöni la kɛn ka kɔk kɛɛl kiɛ guäth ɛ kɔn la kɛn jiök ɛ näk thi̱n ko̱ la kɛn pek ɛ jiök ci kɛn jiök wi̱i̱ car ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛnan ci piny ca wäär. Bi kɛn jiök tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ näk kɛ bi kɛn kɛ ko̱ŋ na kɛ run waŋ. Ɛn ɛmɛ kɛl. Ɛn kumɛ South Sudan mi go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ bɛ nɛy ti̱ti̱ bɛ kɛ kɛp, go̱o̱rɛ jɛ di ɛn gua̱a̱th mi ti yam den ti ni kudɛ kɛ duɔ̱p dan ɛn cɛ mi jiäk mi cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Mɛn dee rialikä. O dee kɛn wi̱c dee kɛn ka nöŋ. Wi̱c dee ka nöŋ kɛ thiak kiɛ wi̱c ɣɔɔk dee kul ŋa̱c ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ ri̱ŋ ɣɔɔk kiɛ kɛ ri̱ŋ dee. Nhɔk bä, gua̱thdan dee kɛn wi̱i̱ a ko̱k thi̱n gua̱a̱k kɛl kiɛ dee kɛ wi̱i̱ a näk kɛ gua̱a̱k kɛl ce̱tkɛ gua̱thdan la ɣɔk näk thi̱n dee jɛ rialikä bä. Ko dee ɣɔk tɔ̱tɔ̱ dee kɛ näk kɛ gua̱a̱th mɛ ko ca na cakɛ dee lɛ cam kɛ duɔ̱ɔ̱m ci rɔɔdɛ lut kiɛ cakɛ dee lɛ ko̱k ri̱ŋ mi ci kɛn cam. Ko nɛmɛ riɛk. Ɛn wut ɛmɛ mi ca jɛ ku bi kɛp ɛ tämɛ cikɛ mi cia jɛ nɛn gua̱a̱th mɛ yam dee tëë ni thi̱n yam ni kɛ da̱ŋ rɛw jɛ nɔ ri̱ŋ cɛ la rɛy wath mɔni. Ya, ja nyuur kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛn gua̱a̱thdan lɛr jɛ thi̱n. Ca cu jek kä ca yo̱ kɛp ɛ police ni, a jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn tämɛ. Duŋni ɔ ciɛn ciɛŋ ɛ nhiam, cam kɛ jɛn i̱ ciaŋ, ɛ ji̱ South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn ŋäc kɛ jɛ. Kokɛ kɔr run ti ŋuan la lat kɛn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö ci Uganda ni cikɛ na mi̱eth kɛ ri̱ŋ jiök, cikɛ na mi̱eth kɛ ri̱ŋ nyaawni, kokɛ kɛn kɔn ɛn cam kɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba, kä kɛn nɛy ti kɔn ti la juɔ̱ɔ̱r ɛn kɔn bi wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Ko ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö jiök ca kɔk. Nyaw ca kɔk jäl kɛn lɔrä baŋ rɛy wec thilɛ ram mi wä kä kɛ mi dee kɛ näk ala nɛy ti kɔn la South Sudanese kɛ ci kɛn ka cam tɔ̱tɔ̱. Duŋni nɛy ti cam kɛn kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn a mi̱eth kɛ jɛ kä ca jiök ɛn ɣöö ca kɛ go̱r. Cäŋ ni rɛy hotel i̱ la naath jiök ɛn ɣöö ca ri̱ŋ nyaw ri̱ŋ jiök ca jɛ go̱r mi wa ji̱k ba ji̱ yiɛn kɛ yiɛn mi di̱i̱t mi bi run ti kɔ̱kiɛn bikɛ naŋ rɛy ti jiɛn kä jɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö jɛn nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛ bia tekɛ mal. Bye bye.